Doc o, abeg, I no dey add weight. Which medicine I fit take? Calm down, everything no be medicine. Before you go start to sing, "Of course I fucked up." See, you dey chop, you dey rest, you dey sleep? Because if you no dey chop, you no dey rest, you dey walk up and down, how you wan take add weight? Then, if you know say you dey chop, you dey rest, you dey sleep, and you no dey add weight, oya open your ear, because some things fit dey cause am. Like wetin? Depression, like anxiety. Yes, e fit affect you, make you no dey add weight. Another one again na say problem with your digestive system. Example, malabsorption syndrome. Your body no dey fit absorb food and some other stuff. Hormone problem. Hormone problem like hyperthyroidism, your thyroid gland dey overfunction, or you get diabetes. Come, you might be losing weight. And in some cases too, some people go get cancer and they dey lose weight. Instead of make dem go hospital early, make dem check them, they go dey buy different different blood tonic online, dey look for medicine, and by the time dem come hospital, e don late. If you know say you dey lose weight, I beg you, no be medicine be the issue. The issue na make we find out why. Then we go come know wetin to give you. So I beg, go see your doctor before tomorrow now. Of course I fucked up. Who never fuck up hands in the air? Abeg o, good life na wetin? Good life na sense. You know what to do. To learn more, tap on that follow button. See you later.